Hai bala anak-anak, betemu baru kitai minggu tu ba Children Church, Christ Baptist Church. Aa selamat pagi. Nama berita bala anak-anak? Teacher manah, berita teacher manah. Aa sebedau kitai belajar, kitai ka besampi. Aa saritu teacher deka ngasuh Cornelius ti besampi. Terima kasih Tuhan berkat ke Cikgu kami ti Tuhan, berkat ke apai enggau indai ti Tuhan, berkat ke kawan-kawan kami ti Tuhan, berkat ke belajar kami tu semua Tuhan, awak kami penemu Tuhan dan berkat ke dalam betumbuh dalam ati kami ti Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami sampi. Amen amen. Terima kasih Cornelius udah sampai ke kitai. Uh, udah tu kita deka muji nyembah Tuhan. Yeay. Aram kita meda video lalu nitihka lagu nya dalam video nya. Okay. Aram kitai bersama-sama muji nyembah Tuhan ya. Jom. Baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, beri haleluya baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, beri haleluya baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Wah, best ya udah muji nyembah Tuhan. Ah, dah tu kita deka belajar. Ingat, teacher deka ngajar Jesus ti nyadika pengajar. Wah, sangat istimewa Jesus ya. Minggu lepas kitai belajar Jesus ti ngerai. Minggu kedua Jesus ti penyelamat kitai. Ha, minggu ketiga tu Jesus ti nyadika pengajar ya. Enda sedia ke bala anak Bup Kudus kita. Ha, sedia buka ba Luke 5 ayat 1 ngagai 11 ya. Kitai sama meda ba Luke 5 ayat 1 ngagai 11. Kitai sama meda ya lagi last sekali teacher bisi nanya soalan lagi. Teacher bisi nanya soalan ngagai bala anak ya. Ayat 1, Nyadi sekali lebuh Jesus bediri ba tebing Danau Genesaret, mayuh amat orang mansang ngagai iya deka mendingka jaku Allah Taala. Ayat 2, Iya tepedaka dua buah perau ba tebing danau nya, tang orang berikan udah ninggalka perau nya benung masuk jala sida. Ayat 3, Iya lalu nepan sebuah ari perau nya ke diempu Simon, lalu ngasuh Simon ngejangka perau nya jauh mimit ari tebing. Iya duduk lalu ngajar orang mayuh ari perau nya. Ayat 4, Lebuh iya udah tembu bejaku ngagai sida, iya lalu bejaku ngagai Simon, Kejangka perau tu ngagai ai ti dalam, lalu ulurka pukat nuan ngambika bulih ikan. Ayat 5, Simon lalu nyaut, Pengajar, kami udah bebendar gawa semalam tu tang nadai bulih utai. Tang laban nuan ngasuh, aku deka ngulurka pukat. Ayat 6, Lebuh sida udah ngulurka pukat sida, sida bulih mayuh amat ikan. Datai ke pukat sida nyau ka chari. Ayat 7, Nya alai sida ngepai ngagai pangan sida ke ba perau sebuah, minta sida datai nulung sida. Sida datai lalu ngisi dua buah perau nya. enggau ikan, datai ke perau nya nyau deka karam. Ayat 8, Tang lebuh Simon Peter meda nya, iya lalu nyungkurka diri ngagai patung Jesus, ku iya, Lari ari aku, Tuhan, laban aku tu orang ke bedosa. Ayat 9, Laban iya enggau semua orang ke enggau iya balat alit ati ke pemayuh ikan ti ulih sida. Ayat 10, Lalu baka nya mega James seduai John, anak Sebedi, ke sama bekunsi berikan enggau Simon, Jesus lalu bejaku ngagai Simon, Anang takut, berengkah hari diatu nuan deka ngulihka mensia. Ayat 11, Lebuh sida udah narit perau dua buah nya ke tebing, sida ninggalka semua utai lalu nitihka Iya. Ba Luke 5 1 ayat 11 tu menceritaka Jesus ngajar atas perau. Jesus ngajar ba atas perau ba ba tebing danau Genesaret. Mayuh orang mansang ngagai Jesus deka mendingka jaku Allah Taala. Jesus Jesus nepan perau Simon lalu ngajar orang mayuh ari perau Simon. Udah Jesus tembu ngajar, lalu Jesus ngasuh Simon ngulurka pukat. Tang Simon nyaut, Sida udah bebendar gawa semalam semalam tang nadai bulih. Tang laban nuan ngasuh, aku deka ngulurka pukat, ku Simon. Sepengudah sida ngulurka pukat, wah, mayuh amat ikan ulih sida iya. Anak-anak sampai nyau ka cari iya pukat sida iya. Wah, bisi kita meda gambar tadi iya, mayuh ikan ulih sida iya ba pukat nya. Lalu sida ngepai sebuah agi perau minta tulung sida ngisi dua buah perau nya enggau ikan sampai nyau deka karam. Wow, mayuh amat ikan nya ulih sida iya sampai nyau ka karam perau. Tang lebuh Simon Peter meda nya, iya lalu nyungkurka diri ngagai patung Jesus ku iya, Lari ari aku Tuhan, ku iya, laban aku tu orang ti bedosa, ku iya. Ko Simon madahka madahka Jesus. Nya Jesus lalu bejaku enggau Simon, Anang takut, ku iya, berengkah hari diatu nuan deka ngulihka mensia, ku iya. Aa ukai ngulihka ikan agi iya, ngulihka mensia, ku Jesus madah ngagai sida Simon. Lalu semua sida iya pun balat alit ati meda pemayuh ikan ti diulih sida iya. Wah, mama mayuh ikan diulih sida. Wah, baka nya mega. Sangat-sangat istimewa ya Jesus kitai iya ngereja kerja aji iya. Jesus iya nya istimewa. Iya ada ke dunya nyadi pengajar ngagai setiap iku orang ti arap ke iya. Wah iya nya aaa sangat-sangat istimewa Jesus kitai ya. Jesus iya nya istimewa. Iya ada ke dunya nyadi pengajar ngagai setiap iku orang ti arap ke iya. Ngagai orang ti pechaya ke iya. Ya, ya teacher bisi beberapa iti soalan deka nanya bala bala anak. Soalan ti keterubah, sapa ti disebut teacher istimewa tadi anak-anak? Sapa ti disebut teacher istimewa tadi? Jesus. Wah, pandai. Soalan kedua, dalam cerita tu Jesus ngajar ba dini bala anak-anak? Jesus ngajar ba dini? Jesus Ngajar ba perau. Hmm. Soalan ketiga, Jesus nepa nepan perau sapa? Jesus nepan perau sapa? Perau Simun. Soalan keempat, berapa buah perau penuh enggau ikan? Berapa buah perau penuh enggau ikan? Dua buah perau. Soalan kelima, ba ayat Luke 5 ayat 10b, Jesus bejaku enggau Simon ngasuh ngulihka nama? Ikan tauka mensia? Jesus ngasuh Simon ngulihka nama? Mensia. Mensia. Wah, pandai bala anak-anak nyebut nyaut soalan teacher neh. Ya, tu soalan terakhir agi. Okay, soalan last sekali, soalan keenam. Baka ni enti nembiak ulih kan ngulihka mensia? Baka ni chara? Uh, ulih kan nemit ngulihka mensia ya? Baka ni chara ya? Ulih ya, Tuhan ngena setiap iku kitai. Nak milih besai ke mit, Tuhan ngena kitai. Ada mit pun ulih ya. Iya ngulihka mensia. Nengah anak mit baka ni iya chara iya, iya nya nengah. Nusui tauka becherita pemadas Tuhan ngagai kawan kitai. Iya ke beda nemu Tuhan iya madahka pemadas Tuhan dalam pengidup kitai. Haa. Tuhan kitai istimewa nadai utai enda ulih di dalam Tuhan. Semua utai ulih magang iya di dalam Tuhan. Awakka setiap kitai ti bala anak nemu nusi cherita pemadas Tuhan dalam pengidup sida ngagai orang bukai iya. Kitai besampi ngagai kawan kitai lalu rajin macha bup kudus iya ti ka betumbuh dalam Tuhan iya. Awakka kitai rajin bedoa setiap pagi, setiap lemai kitai bedoa. Ya. Nya tu memori verse kitai, ingat ya memori verse kitai ba mensia utai tu enda ulih tang ba Allah Taala semua utai ulih magang ya ba Matthew 19 ayat 26 memori verse kitai ba mensia utai tu enda ulih tang ba Allah Taala semua utai ulih magang ya bala anak-anak. Eh, udah tu kita deka color nya ngaga craft. Udah bala anak-anak color nya lekat stiker ikan ti ba pukat nya nitihka gambar iya ke chara-chara teacher ti udah siap digaga nya nitihka nya aja iya. Lalu udah nya kita ambil gambar uhh udah nya send ba dalam group iya. Bala anak-anak terima kasih bala anak-anak. Okay bala anak-anak, ila minggu baru kita deka betemu baru ya bala anak-anak. Udah sebedau tu kita deka besampi dulu ya. Terima kasih Tuhan, tu udah enggau kami Tuhan. Awak ke nama utai dipelajar kami Tuhan Jesus, betumbuh dalam setiap ati bala anak-anak kami Tuhan Jesus. Awak ke nuan terus ngena bala setiap iku bala anak-anak kami Tuhan Jesus. Kena sida Tuhan Jesus. Kami pia mega Tuhan, kami nyerah ke bala pindai sida ai mega Tuhan, bala teacher Tuhan, awak ke nuan terus merekat setiap iku kami Tuhan Jesus, awak kami terus betumbuh dalam nuan Tuhan. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Ha, ila kita betemu baru bala anak-anak. Bye bye. Tuhan merekat. Bye bye.